Komiði sæl, í dag hefur verið éljaloft norðan og vestanvert landið en úrkomi lítið sunnan og austan til og kaldar síðastlina nótt fór niður í 4 stiga frost á nokkrum stöðum austan til en hæst komst hitinn í 7 stig bæði á Dalatanga og Kvískerjum og hádegi í dag var 1 stigs hiti í Reykjavík en fór svo kólnandi þar. Og ef við lítum á stóra yfirlitskortið þá að sjá að það var lægð hér norður af landinu en hæðasvæði bæði yfir Grænlandi og hér suður af okkur og lægð hér langt suður í hafi og þróunin á þessu svo að hæðasvæði kemur hér inn yfir land í kvöld og nótt og verður ríkjandi yfir landinu á morgun en svo kemur næsta lægð hér upp að landinu annað kvöld og fer yfir landið á laugardag. Og á hitasviðinu þá að sjá að það er tiltölulega kalt hjá okkur og má reikna með að verði víða 2 stafa frostatölur í nótt en á morgun verður einnig kalt en svo þegar líður á morgundaginn og aðfarnótt laugardags þá hlýnar heldur en hlýnar svo enn frekar eftir helgina. Og ef við skoðum hér úrkomu og vind frá því klukkan 18 í dag og næsta sólarhringinn þá er reiknað með að verði norðvestan strekkingsvindur hér norðaustan til að byrja með og éljaloft en það gengur nokkuð hratt niður þannig að það er búist við að verði fremur hæg breytileg átt víða í nótt og á morgun, léttir til mest allt land en seinnipartin á morgun þyknar aftur upp vestan til með dálítilli úrkomu annað kvöld og seinnipartin vestast á landinu. Og staðan er þessu lík klukkan 9 fyrramálið, fremur hæg breytileg átt á landinu, kalt hjá okkur, víða frost niður í 10 stig, en hiti svona í kringum frostmark með suðvestur og suðurströndinni, en það má reikna með að verði víða bjartviðri og svo þegar líður á morgundaginn þá þyknar heldur upp vestanvert landið og má gera ráð fyrir því að það komi einhver væta af og til á vestfirði og norðvesturhluta landsins, áfram bjarta mestu hér austan til og svo þegar líður á morgundaginn þá fer heldur að þykna upp suðvestan til og ef við skoðum hér þróunina frá því klukkan 18 á morgun og fram til 18 á laugardag þá kemur nokkuð öflug lægð hér upp að suðurströndinni, þá má búast við að verði snjókoma eða slitta til að byrja með allt sunnanvert landið en síðan rigning og gengur þetta nokkuð hratt yfir bæði sunnan og austanvert landið en úrkomu lítið norðvestan til. Og miðjan dag og laugardag þá verður þessi smá lægð hér yfir landinu en aðal úrkomusvæði farið austur af landinu, rigning með köflum eða slitta víða á landinu en úrkomu lítið norðvestan til og hitinn svona rétt yfir frostmarki en gæti þó farið í 6 til 8 stig á suðurhluta landsins. Og á sunnudag verður komin vaxandi suðlæg átt og heldur hlýnandi hjá okkur, rigning eða súld mest allt sunnan og vestanvert landið en skýjað að mestu leyti norðaustan til en gætu þó komið einhverjir dropar þar líka og svo á mánudag hlýnar enn frekar með suðlægri átt og áframhaldandi vætu sunnan og vestan til á landinu og einhver væta með köflum á norðausturhluta landsins. Og það má búast við að hitatölur verði þá frá 5 og upp í 10 stig á mánudaginn. Og ef við lítum hér aðeins til annarra landa í Evrópu þá að sjá að það verður strekkingsvindur víða á Norðurlöndunum og úrkomusamt með vesturströnd Noregs, víða sólríkt á Bretlandseyjum og miðbik álfunnar en skýja með köflum hér suðaustan til og á Spáni ennþá reikna með að verði eitthvað rigning á morgun, ýmist rigning eða skúrir en einnig í Portúgal gert ráð fyrir að verði úrkomusamt á morgun. En hjá okkur reikna með að verði fremur róleg breytileg átt, fremur kalt í nótt og þykna smám saman upp vestan til á landinu á morgun. Verið sæl.